Pinta. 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 Alvöru. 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 Peninga. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Sjúkrabíll. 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 Hugur. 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 Nema. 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 Saltur. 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 Greiði. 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 Dauður. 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 Binda. Binda. Alvöru. Alvöru. Peninga. Peninga. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Hugur. Hugur. Nema. Nema. Saltur. Saltur. Greiði. Greiði. Dauður. Dauður. Tannpína. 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 Latur. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Ekkert. Ekkert. Ekkert.
Ekkert. Undarlegt. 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 Neitt. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Venjulega. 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 Rólegur. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Tannpína. Tannpína. Latur. Latur. Við hliðin á. Við hliðin á. Ekkert. Ekkert. Undarlegt. Undarlegt. Neitt. Neitt. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Venjulega. Venjulega. Rólegur. Rólegur. Flýttu þér. Flýttu þér. Bráð. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Tegund. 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 Eyða. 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 Súkkulaði. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Læsa. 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 Þótt. Þótt.
Þótt. Þótt. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Tilheyra. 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 Bráð. Bráð. Einkaaðila. Einkaaðila. Tegund. Tegund. Eyða. Eyða. Súkkulaði. Súkkulaði. Í gegnum. Í gegnum. Læsa. Læsa. Þótt. Þótt. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Tilheyra. Tilheyra. Ósk. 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 Standa. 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 Vaxa. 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 Manneskja. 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 Baðherbergi. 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 Þvottahús. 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 Kóróna. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Skáp. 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 Kalla. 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 Ósk. Ósk. Standa. Standa. Vaxa.
Vaksa. Manneskja. Manneskja. Baðherbergi. Baðherbergi. Þvottahús. Þvottahús. Kóróna. Kóróna. Ámilli. Ámilli. Skáp. Skáp. Kalla. Kalla. Fagna. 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 Keppninni. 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 Mikið. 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 Vel. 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 Saga. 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 Orðabók. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Aðeins. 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 Strönd. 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 Grínisti. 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 Fagna. Fagna. Keppninni. Keppninni. Mikið. Mikið. Vel. Vel. Saga. Saga. Orðabók. Orðabók. Halda áfram. Halda áfram. Aðeins. Aðeins. Strönd. Strönd. Grínisti. Grínisti.
Tónalegur. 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 Umönnun. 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 Hreyfing. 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 Útskrifast. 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 Byggja. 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 Strax. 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 Sem. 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 Augnablik. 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 Dagsetning. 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 Áhugamál. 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 Tónalegur. Tónalegur. Umönnun. Umönnun. Hreyfing. Hreyfing. Útskrifast. Útskrifast. Byggja. Byggja. Strax. Strax. Sem. Sem. Augnablik. Augnablik. Dagsetning. Dagsetning. Áhugamál. Áhugamál. Lím. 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 Líka. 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 Snjallt. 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 Heimurinn. Heimurinn. Heimurinn.
Heimurinn. Þörf. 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 Fortíð. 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 Gæti. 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 Ferðast. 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 Risaela. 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 Tvisvar. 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 Lím. Lím. Líka. Líka. Snjallt. Snjallt. Heimurinn. Heimurinn. Þörf. Þörf. Fortíð. Fortíð. Gæti. Gæti. Ferðast. Ferðast. Risaela. Risaela. Tvisvar. Tvisvar. Reiður. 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 Augljóslega. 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 Nagli. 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 Nútíma. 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 Mikill. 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 Hver. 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 Klóra. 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 Jarðvegur. Jarðvegur.
Jarðvegur. Jarðvegur. Þjóta. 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 Mars. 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 Reiður. Reiður. Augljóslega. Augljóslega. Nagli. Nagli. Nútíma. Nútíma. Mikill. Mikill. Hver. Hver. Klóra. Klóra. Jarðvegur. Jarðvegur. Þjóta. Þjóta. Mars. Mars. Sitja. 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 Sjönda. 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 Passa. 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 Kínverska. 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 Þægilegt. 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 Hækkaði. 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 Eitthvað. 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 Háskóli. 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 Allavega. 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 Tannkrem. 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 Sitja. Sitja. Sjönda. Sjönda. Passa.
Passa. Kínverska. Kínverska. Þægilegt. Þægilegt. Hækkaði. Hækkaði. Eitthvað. Eitthvað. Háskóli. Háskóli. Allavega. Allavega. Tannkrem. Tannkrem. Bekknum. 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 Úlfur. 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 Taka. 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 Gleyma. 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 Áhugavert. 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 Áhorfendur. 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 Sulta. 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 Foreldrar. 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 Varlega. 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 Endurheimta. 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 Bekknum. Bekknum. Úlfur. Úlfur. Taka. Taka. Gleyma. Gleyma. Áhugavert. Áhugavert. Áhorfendur. Áhorfendur. Sulta. Sulta. Foreldrar. Foreldrar. Varlega. Varlega. Endurheimta. Endurheimta.
Hringur. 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 Hellir. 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 Skref. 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 Fylgja. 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 Annar. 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 Fjara. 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 Verð. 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 Þyrla. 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 Veltu. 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 Tjáu. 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 Hringur. Hringur. Hellir. Hellir. Skref. Skref. Fylgja. Fylgja. Annar. Annar. Fjara. Fjara. Verð. Verð. Þyrla. Þyrla. Veltu. Veltu. Tjá. Tjá. Þakka. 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 Tungu. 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 Slæmt. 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 Gjöf. Gjöf. Gjöf.
Gjöf. Finna. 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 Tár. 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 Blása. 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 Nágranni. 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 Olja. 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 Pitu. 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 Þakka. Þakka. Tungu. Tungu. Slæmt. Slæmt. Gjöf. Gjöf. Finna. Finna. Tár. Tár. Blása. Blása. Nágranni. Nágranni. Olja. Olja. Pítu. Pítu. Fylla. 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 Höfuðverkur. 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 Þjóna. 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 Búast. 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 Uppáhalds. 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 Ljóð. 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 Íkring. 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 Hunsa. Hunsa.
Hunsa. Hunsa. Deila. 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 Hosti. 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 Fylla. Fylla. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Þjóna. Þjóna. Búast. Búast. Uppáhalds. Uppáhalds. Ljóð. Ljóð. Íkring. Íkring. Hunsa. Hunsa. Deila. Deila. Hósti. Hósti. Klifra. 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 Vatnið. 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 Gróft. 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 Trubla. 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 Flytja. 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 Þreyttur. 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 Heiðarlegur. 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 Hlusta. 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 Jafnvel. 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 Björt. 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 Klifra. Klifra. Vatnið. Vatnið. Gróft.
Gróft. Trubla. Trubla. Flytja. Flytja. Þreyttur. Þreyttur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Hlusta. Hlusta. Jafnvel. Jafnvel. Björt. Björt. Verða. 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 Virðingu. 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 Herra. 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 Ferð. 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 Teiknimynd. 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 Sova. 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 Breiðna út. Breiðna út. Breiðna út. Breiðna út. Vandræði. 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 Ótti. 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 Ræðu. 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 Verða. Verða. Virðingu. Virðingu. Herra. Herra. Ferð. Ferð. Teiknimynd. Teiknimynd. Sofa. Sofa. Breiðna út. Breiðna út. Vandræði. Vandræði. Ótti. Ótti. Ræðu. Ræðu.
Sapp. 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 Öld. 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 Krukku. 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 Netta. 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 Vinkjarnlegur. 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 Heyra. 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 Svepla. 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 Japanska. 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 Verkfall. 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 Pósthús. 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 Sapp. Sapp. Öld. Öld. Krukku. Krukku. Netta. Netta. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Heyra. Heyra. Svepla. Svepla. Japanska. Japanska. Verkfall. Verkfall. Pósthús. Pósthús. Hrættur. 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 Neita. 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 Málmur. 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 Viðgerð. Viðgerð. Viðgerð.
Viðgerð. Ungfrú. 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 Sviði. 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 Starf. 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 Notæft. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Hugsa. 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 Hrættur. Hrættur. Neita. Neita. Málmur. Málmur. Viðgerð. Viðgerð. Ungfrú. Ungfrú. Sviði. Sviði. Starf. Starf. Notæft. Notæft. Skiptast á. Skiptast á. Hugsa. Hugsa. Munur. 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 Sandur. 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 Rík. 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 Pita. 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 Sleppa. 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 Myrkur. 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 Ódýr. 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 Tölva. Tölva.
Tölva. Tölva. Bílskúr. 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 Vinna. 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 Munur. Munur. Sandur. Sandur. Rík. Rík. Pita. Pita. Sleppa. Sleppa. Myrkur. Myrkur. Ódýr. Ódýr. Tölva. Tölva. Bílskúr. Bílskúr. Vinna. Vinna. Friður. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Halda. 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 Hæð. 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 Frægur. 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 Säga. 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 Thunkur. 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 Annað. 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 Friður. Friður. Annað hvort. Annað hvort. Taka þátt.
Taka þátt. Halda. Halda. Hæð. Hæð. Frægur. Frægur. Segja. Segja. Þungur. Þungur. Annað. Annað. Bara. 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 Má. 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 Gat. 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 Daglega. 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 Vondur. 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 Andstæða. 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 Höndla. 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 Láta. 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 Flugmaður. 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 Fjórðungur. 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 Bara. Bara. Má. Má. Daglega. Daglega. Vondur. Vondur. Andstæða. Andstæða. Höndla. Höndla. Láta. Láta. Flugmaður. Flugmaður. Fjórðungur. Fjórðungur.
Svangur. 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 Fá. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Ljúfengur. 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 Stærð. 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 Engin. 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 Hillu. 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 Sprunga. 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 Hættulegt. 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 Teikna. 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 Svangur. Svangur. Fá. Fá. Búa til. Búa til. Ljúfengur. Ljúfengur. Stærð. Stærð. Engin. Engin. Hillu. Hillu. Sprunga. Sprunga. Hættulegt. Hættulegt. Teikna. Teikna. Vekkur. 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 Fær. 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 Sammála. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á.
Kveikja á. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Fyrst. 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 Fullkomin. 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 Fljótur. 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 Hávar. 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 Hata. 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 Vekkur. Vekkur. Fær. Fær. Sammála. Sammála. Kveikja á. Kveikja á. Einu sinni. Einu sinni. Fyrst. Fyrst. Fullkomin. Fullkomin. Fljótur. Fljótur. Hávar. Hávar. Hata. Hata. Veit. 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 Ríkur. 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 Rífast. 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 Áætlun. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Sjötta. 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 Lau. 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 Tjörn. Tjörn.
Tjörn. Tjörn. Sapna. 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 Verður. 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 Veit. Veit. Ríkur. Ríkur. Rífast. Rífast. Áætlun. Áætlun. Á bak við. Á bak við. Sjötta. Sjötta. Lá. Lá. Tjörn. Tjörn. Sapna. Sapna. Verður. Verður. Rúm. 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 Sigla. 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 Alveg. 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 Festa. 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 Skál. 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 Blóð. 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 Almennt. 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 Um. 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 Einhver. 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 Sölu. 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 Rúm. Rúm. Sigla. Sigla. Alveg.
Alveg. Festa. Festa. Skál. Skál. Blóð. Blóð. Almennt. Almennt. Einhver. Einhver. Sölu. Sölu. Gönguferðir. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Kvarta. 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 Eiga. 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 Biomint. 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 Annar. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Útsýni. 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 Nefna. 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 Skilja. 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 Gönguferðir. Gönguferðir. Taka eftir. Taka eftir. Kvarta. Kvarta. Eiga. Eiga. Bíómynd. Bíómynd. Annar. Annar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Útsýni. Útsýni. Nefna. Nefna. Skilja. Skilja.
Ungur. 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 Hamar. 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 Vista. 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 Löngun. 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 Ýta. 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 Bænum. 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 Mikilvægt. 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 Aftur. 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 Slétt. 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 Röð. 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 Ungur. Ungur. Hamar. Hamar. Vista. Vista. Löngun. Löngun. Ýta. Ýta. Bænum. Bænum. Mikilvægt. Mikilvægt. Aftur. Aftur. Slétt. Slétt. Röð. Röð. Erfitt. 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 Markaður. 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 Mæla. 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 Inngangur. Inngangur. Inngangur.
Inngangur. Stutt. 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 Tvöfalt. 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 Kolkrabba. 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 Bitur. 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 Höfuðborg. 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 Áttunda. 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 Erfitt. Erfitt. Markaður. Markaður. Mæla. Mæla. Inngangur. Inngangur. Stutt. Stutt. Tvöfalt. Tvöfalt. Kolkrabba. Kolkrabba. Bitur. Bitur. Höfuðborg. Höfuðborg. Áttunda. Áttunda. Nokkrir. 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 Hált. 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 Klæðast. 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 No. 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 Örlítið. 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 Sirkus. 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 Vilt. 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 Stemma. Stemma.
Stemma. Stemma. Kettlingur. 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 Kæru. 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 Nokkrir. Nokkrir. Hált. Hált. Klæðast. Klæðast. No. No. Örlítið. Örlítið. Sirkus. Sirkus. Villt. Villt. Stemma. Stemma. Kettlingur. Kettlingur. Kæru. Kæru. Fjórða. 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 Heimskur. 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 Fyrirtæki. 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 Lána. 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 Hvað? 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Vitlaus. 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 Flýja. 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 Fjórða. Fjórða. Heimskur. Heimskur. Bekk.
Back. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Lána. Lána. Hvað? Hvað? Í uppnámi. Í uppnámi. Berg. Berg. Vitlaus. Vitlaus. Flýja. Flýja. Leyfa. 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 Kraftaverk. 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 Reglíf. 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 Nerra. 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 Slys. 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 Knúsa. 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 Orsök. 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 Hljóður. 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 Dugleir. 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 Ævintýri. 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 Leyfa. Leyfa. Kraftaverk. Kraftaverk. Reglíf. Reglíf. Hnerra. Hnerra. Slys. Slys. Knúsa. Knúsa. Orsök. Orsök. Hljóður. Hljóður. Duglegir. Duglegir. Ævintýri. Ævintýri.
Kenna. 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 Meðal. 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 Fjársjóður. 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 Velja. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Byrðast. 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 Íkorna. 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 Traust. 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 En. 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 Mun. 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 Kenna. Kenna. Meðal. Meðal. Fjársjóður. Fjársjóður. Velja. Velja. Koma inn. Koma inn. Byrðast. Byrðast. Íkorna. Íkorna. Traust. Traust. En. En. Mun. Mun. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Hvar. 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 Síðan. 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 Ennþá. Ennþá. Ennþá.
Ennþá. Lína. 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 Einmana. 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 Meða. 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 Greiða. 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 Sixalkalína. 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 Fljótlega. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Hvar. Hvar. Síðan. Síðan. Ennþá. Ennþá. Lína. Lína. Einmana. Einmana. Meða. Meða. Greiða. Greiða. Sixalkalína. Sixalkalína. Fljótlega. Fljótlega. Viss. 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 Undirrita. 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 Alltaf. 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 Setning. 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 Erlendum. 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 Markmið. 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 Opinber. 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 Inni. Inni.
Inni. Inni. Venja. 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 Fella. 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 Viss. Viss. Undirrita. Undirrita. Alltaf. Alltaf. Setning. Setning. Erlendum. Erlendum. Markmið. Markmið. Opinber. Opinber. Inni. Inni. Venja. Venja. Fella. Fella. Vísindi. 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 Án. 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 Hræðinlegt. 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 Lif. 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 Skipstjóri. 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 Súr. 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 Pakki. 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 Sund. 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 Frumskógur. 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 Blokk. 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 Vísindi. Vísindi. Án. Án. Hræðinlegt.
Hræðinlegt. Lif. Lif. Skipstjóri. Skipstjóri. Súr. Súr. Pakki. Pakki. Sundl. Sundl. Frumskógur. Frumskógur. Blokk. Blokk. Tungumál. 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 Diskur. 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 Kjósa. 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 Vandræðalegur. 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 Gefa. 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 Mest. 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 Franska. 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 Við. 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 Sína. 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 Skák. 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 Tungumál. Tungumál. Diskur. Diskur. Kjósa. Kjósa. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Gefa. Gefa. Mest. Mest. Franska. Franska. Við. Við. Sína. Sína. Skák. Skák.
Snirtilegur. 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 Bilun. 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 Körfubolti. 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 Efni. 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 Þjófur. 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 Afhýða. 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 Kartöflu. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Öðlast. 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 Frí. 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 Snirtilegur. Snirtilegur. Bilun. Bilun. Körfubolti. Körfubolti. Efni. Efni. Þjófur. Þjófur. Afhýða. Afhýða. Kartöflu. Kartöflu. Nú þegar. Nú þegar. Öðlast. Öðlast. Frí. Frí. Brjóta. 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 Hiti. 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 Par. Par. Par.
Par. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Fingur. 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 Lesa. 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 Giftast. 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 Lífið. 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 Gott. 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 Brjóta. Brjóta. Hiti. Hiti. Par. Par. Hver sem er. Hver sem er. Fingur. Fingur. Lesa. Lesa. Giftast. Giftast. Lífið. Lífið. Gott. Gott. Afrita. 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 Krakki. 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 Hátt. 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 Vakandi. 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 Skipta. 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 Stykki. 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 Bæði. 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 Heppin. Heppin.
Happen. Happen. Thorp. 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 Ellefta. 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 Afrita. Afrita. Krakki. Krakki. Hátt. Hátt. Vakandi. Vakandi. Skipta. Skipta. Stykki. Stykki. Bæði. Bæði. Heppin. Heppin. Þorp. Þorp. Ellefta. Ellefta. Kastala. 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 Sætur. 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 Sópa. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Jól. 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 Matvöruverslun. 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 Aldrei. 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 Himinn. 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 Eldhús. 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 Mæta. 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 Kastala. Kastala. Sætur. Sætur. Sópa.
Sópa. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Jól. Jól. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Aldrei. Aldrei. Himinn. Himinn. Eldhús. Eldhús. Mæta. Mæta. Þetta. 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 Telja. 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 Gras. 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 Magaverkur. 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 Skjóta. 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 Mynd. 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 Kúla. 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 Sjúkrahús. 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 Hönnuður. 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 Kynna. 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 Þetta. Þetta. Telja. Telja. Gras. Gras. Magaverkur. Magaverkur. Skjóta. Skjóta. Mynd. Mynd. Kúla. Kúla. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Hönnuður. Hönnuður. Kynna. Kynna.
Bath. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Saman. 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 Undra. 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 Skína. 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 Flucht. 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 Ruckla samman. Ruckla samman. Ruckla samman. Ruckla samman. Takmörk. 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 Draga. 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 Fyrirgefa. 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 Bað. Bað. Æfa sig. Æfa sig. Saman. Saman. Undra. Undra. Skína. Skína. Flucht. Flucht. Ruckla samman. Ruckla samman. Takmörk. Takmörk. Draga. Draga. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Svo. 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 Borð. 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 Miðja. Miðja. Miðja.
Miðja. Framboð. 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 Útskýra. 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 Móta. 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 Hugrekki. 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 Rétt. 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 Hrópa. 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 Reiðufé. Reiðufé. Svo. Svo. Borð. Borð. Miðja. Miðja. Framboð. Framboð. Útskýra. Útskýra. Móta. Móta. Hugrekki. Hugrekki. Rétt. Rétt. Hrópa. Hrópa. Vinsæll. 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 Leiðilegur. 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 Vinsamlegast. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Öðruvísi. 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 Nemandi. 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 Lengra. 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 Petra. Petra.
Petra. Petra. Gott. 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 Úti. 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 Vinsæll. Vinsæll. Leiðilegur. Leiðilegur. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Hvers vegna? Hvers vegna? Öðruvísi. Öðruvísi. Nemandi. Nemandi. Lengra. Lengra. Betra. Betra. Gott. Gott. Úti. Úti. Þeirra. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Trúa. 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 Uppskeru. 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 Sólríka. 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 Hefðbundin. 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 Vasaklútur. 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 Ýmsar. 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 Dýrmætur. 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 Hækka. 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 Þeirra. Þeirra. Koma með. Koma með. Trúa.
Trúa. Uppskeru. Uppskeru. Sólríka. Sólríka. Hefðbundin. Hefðbundin. Vasaklútur. Vasaklútur. Ýmsar. Ýmsar. Dýrmætur. Dýrmætur. Hækka. Hækka. Verkfræðingur. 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 Eyja. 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 Stöð. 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 Klárt. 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 Skríða. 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 Innihalda. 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 Könguló. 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 F. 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 Poca. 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 Leikús. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Eyja. Eyja. Stöð. Stöð. Klárt. Klárt. Skríða. Skríða. Innihalda. Innihalda. Könguló. Könguló. F. F. Poka. Poka. Leikús. Leikús.
Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Dagblað. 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 Met. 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 Oft. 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 Leigubíl. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Feimin. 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 Kasta. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Sársauki. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Dagblað. Dagblað. Met. Met. Oft. Oft. Leigubíl. Leigubíl. Á meðan. Á meðan. Feimin. Feimin. Kasta. Kasta. Hér að framan. Hér að framan. Sársauki. Sársauki.